tere , minu nimi on siis Erika Tuvike ja mina igapäevaselt töötan advokaadibüroos Evershed Shutterland juristina ja minu siis peamiseks valdkonnaks ongi siis andmekaitse . Ja juhinduvalt siis teie märkustest muutsime siis veidi seda koosoleku kava ja minu ettekanne keskendub siis ainuüksi isikuandmete töötlemisele töösuhtes . Isikuandmete töötlemise töösuhtes saab väga laiaulatuslikult jagada kolmeks erinevaks etapiks . esiteks on siis isikuandmete töötlemine enne tööle asumist , seejärel töösuhte ajal ja siis töösuhte lõppemisel . et seda kõike tuleb arvesse võtta , või tähendab , nende isikuandmete üldpõhimõtete kohaldamisel tuleb siis arvesse võtta , et millises staadiumis isikuandmete töötlemisest me antud juhul räägime . isikuandmete töötlemiseks nimetatakse mis tahes siis eraisiku andmetega toimingute tegemist , sealhulgas salvestamist , juurdepääsu loomist , ühesõnaga kõik , mida võiks teha nende kogutud andmetega . ja lähtuvalt siis töölepingu seaduses on sätestatud , et isikuandmete töötlemine peab toimuma vastavalt isikuandmete kaitse seadusele . Nüüd ning töölepingu seaduses mingisuguseid muid regulatsioone , kuidas nende töötajate isikuandmete töötlemine peaks toimuma , kirjeldatud ei ole , vaid ongi tehtud üksnes viide sellele , et see peab toimuma siis nii-öelda siis isikuandmete kaitse seaduse alusel . kõige peamisemad nõuded isikuandmete töötlemisele on sätestatud siis isikuandmete üldpõhimõtetes , isikuandmete töötlemise üldpõhimõtetes , millest siis seaduslikkuse põhimõte näeb ette , et isikuandmete töötlemine või nende kogumine peab toimuma alati ausal ja seaduslikul teel . Seaduslikul teel tähendab seda , et tööandjal peab alati olema kuskilt näidata ette , kus tuleb tal kohustus või õigus neid isikuandmeid töödelda või koguda . nüüd töösuhtes ongi kaks peamist alust , mille alusel saab siis isikuandmeid , töötaja isikuandmeid koguda . esiteks on siis seaduse alusel , mis hõlmab siis nii selliseid juhtumeid , kus isikuandmeid võib töödelda andmesubjekti nõusolekuta . eelkõige puudutab see siis just lepingu täitmiseks või selle täitmise tagamiseks kogutavaid andmeid . aga võib ka siis nii-öelda töötaja või muu isiku või ka vara kaitseks seaduse alusel siis andmeid koguda . lisaks võib siis tööandja õigus või kohustus neid andmeid koguda tuleneda siis eriseadustest , näiteks erinevatest maksuseadustest , mis näevad konkreetselt ette tööandja kohustuse teavitada maksuametile siis kindlaid andmeid , aga ka näiteks töötukassale või siis haigekassale . ning teise alusena võib siis tuua andmesubjekti nõusolekut . Need on siis üldised alused ja nüüd ma lähen edasi siis iga konkreetse staadiumi juures , milline on õige kohalduv alus . ehk siis kõige esimesena teemaplokina vaatlen ma siis isikuandmete töötlemist töösuhte ajal . üldine reegel on see , et töösuhte ajal saab tööandja isikuandmeid koguda peamiselt töötajaks sõlmitud lepingu täitmiseks . ehk siis siin puhul on Andmekaitse Inspektsioon veendumusel , et töösuhtes isikuandmete kogumine ei saa toimuda andmesubjektiga sõlmitud nõusoleku alusel , vaid konkreetselt andmeid , mida tööandja töötajalt nõuab , peavad olema siis konkreetselt vajalikud lepingu täitmiseks , vältimatult vajalikud . seejuures lepingu mõistet tuleb tõlgendada laialt , ehk siis lepingu all ei mõelda üksnes kirjalikku dokumenti , mis on töötaja ja tööandja vahel sõlmitud , vaid siia alla kuuluvad ka siis erinevad dokumendid , millele on töölepingus viidatud , näiteks töökorraldusreeglid , ametijuhendid , aga ka
ütleme sellised dokumendid, mida võib-olla konkreetselt töölepingus ei ole viidet tehtud, näiteks välja kujunenud praktika, mõistlikkuse põhimõtte ja ütleme niimoodi, et seda lepingu mõistet tuleb võimalikult laialt vaadelda. Kas ma võin küsida ja vahele ühe? Konkreetne küsimus selline, et töötajatel on ametijuhendis kirjas mingisugune haridustase, millele ta peab vastama. Mõnikord on võib see olla ka kõrgharidus ja seal ei ole täpsustatud, inimesel on töökogemused, mis iganes. Minu küsimus lähtub sellest, et kas ma tohin selle inimese kohta tema andmetes infosüsteemis näiteks säilitada seda, et tal on kõrgharidus ja ta on lõpetanud, ma ei tea, Tartu Ülikooli või Tallinna Ülikooli või mis iganes kooli sellel erialal. Küsimus lähtub sellest, et meie juristika praegusel hetkel oligi meil põhimõtteline nagu erinev arusaam, ma ütlesin, et jah, et aga sa kontrollid tööle tulekul. Miks sul seda hiljem nagu vaja? Et sa kontrollid tööle tulekul ja siis kustutad ära. Et sa ei pea teadma üldse, kas ta on kõrgharidus või keskharidusega, kui sa oled ta tööle võtnud, siis oled sa järelikult sees veendunud. Minu küsimus on nüüd siit järgnevalt sellest samast spiraalist, et aga kuidas ma selles veendun, kas ma pean hakkama nüüd mingisugust eraldi dokumentatsiooni pidama? Ma ei tea, kogu aeg töötajaga mingit kokkulepet, et me veendusime, et sul on kõrgharidus, me ei säilita enam neid andmeid. Selles suhtes andmekaitseinspektsioon... No teie seisukoht, jah. Selles suhtes, et andmekaitseinspektsioon on avaldanud seisukoha, et igasuguste kvalifikatsioonide tuvastamiseks on tööandjal õigus küsida diplomit ja isegi ka hinnete lehte. Kui ütleme, selle konkreetselt hinnete lehelt tuleb välja, et selle töötaja on läbinud mingisuguse programmi, mis on selle töökoha jaoks vältimatult vajalik või lihtsalt vajalik. Ehk siis, ja ütleme niimoodi, et kui tööle, ma ei näe põhjust, et kui tööle kandideerimise protsessis on soovitud tuvastada, et kas isikul see kvalifikatsioon on olemas, et siis kui isik võetakse tööle, kaotaks ära see eesmärk nende andmete kogumiseks. Selles suhtes, et hiljem võib tulla küsimus, kas isikul oli see kvalifikatsioon või mitte ja tõendamise küsimusest on kindlasti oluline, et tööandja saaks tõendada, et ta on kontrollinud seda ja et tal oli see olemas. Väide, aga ütles, et sellisel juhul, et sa tõendad sellega, kui on vaja seda diplomit, et siis tuleb inimese enda käest minna küsima. Ma ütlesin, milline audiitor või kes läheb ühesnaga nii pikka rabapidi. Et kas ma tohin säilitada diplomi koopiat või mitte, aga ma saan aru, et teie vastus on, et põhimõtteliselt, kui see on lepingu täitmiseks vajalik, et siis ei ole nagu põhjust, et ma kogu selle andmestiku kustutan. Jah, ma ei näe küll põhjust selleks. Ühesõnaga, lepingu mõistet tuleb tõlgendada siis laialt ja andmekaitse, nagu ma eelnevalt ütlesin, on siis andmekaitse inspektsioon veendumusel, et töötaja isikuandmete töötlemine töösuhte ajal ei saa toimuda siis töötaja nõusoleku alusel. Selle põhjuseks on eelkõige see, et nõusolek isikuandmete töötlemiseks peab olema vabatahtlik. Juhul kui me räägime, et töötaja kogub andmed lepingu täitmiseks, ehk siis mingisugused andmed, mis on vältimatult vajalikud, ütleme näiteks palga ülekandmiseks või lihtsalt kontaktandmed, siis me ei saa rääkida, et töötaja on andnud oma nõusoleku. Sellepärast, et tegelikkuses, kui ta seda nõusolekut ei anna, siis langeb ära ka võimalus seda töölepingut täita. Ehk siis sellisel juhul, kui mis tahes, kui nõusoleku andmine või andmata jätmine on seotud siis kas mingisuguste hinnangute tekkimisega või sanktsioonidega, siis ei ole see kunagi, me ei saa väita, et see nõusolek on antud vabatahtlikult. Seega tuleks alati isikuandmete töötlemisel siis lähtuda alusest, et neid andmeid kogutakse lepingu täitmiseks. Ning mis on levinud praktikas on see, et töötajad kirjutavad või tööandjad kirjutavad töölepingutesse sisse näiteks klausli, et töötaja on andnud nõusoleku kontrollida oma mailboksi.
et selles suhtes nõusoleku alusel ei saa töödelda selliseid isikuandmeid, milleks tööandjal ei ole õigustatud huvi või mis ei saa, ta ei saa töödelda andmeid piiramatus ulatuses. Ehk siis kindlasti ei ole õige see, et tööandja töötleb isikuandmeid, milleks puudub tal õiguslik alus, näiteks töötaja nõusoleku alusel. Vabandus, ma oleks ikkagi täpselt, et äkki saaks ikkagi laiali on need näited, et mis siis on nagu need lepingu täitmiseks. Ja, kas näiteks, elukoha andmed on vajalikud või ei ole? Tegelikult jõuab siin. Aplikas ilmselt on, aga... Okei, aga ma süppan ette, et selles suhtes, milliseid andmeid siis on nii-öelda töötajal õigustatud huvi, saab eelkõige rääkida töötaja kontaktandmetest, töötaja arveldusarve numbrist, et eesmärgil talle kanda töötasu, aga ka näiteks õigustatud huvi võib jaatada näiteks töötaja riiete suurusest või jalanõu numbri suurusest, kui tööandja huviks on tagada töötajale vormiriietus või vormi jalanud. Ehk siis selles suhtes, mida on mõeldud selle õigustatud huvial, tuleb lähtuda või tuleb vaadelda konkreetse ametikoha seisukohast. Ehk siis ja siin isenesest töölepingu seadus paneb töötajale kohustuse teavitada töötajad kõikidest töösuhte seisukohast olulistest asjaoludest, kuid tegelikult ühest küljest peab tööandja või tähendab töötaja alati hindama, et kas tööandjal on õigustatud huvi nende andmete küsimiseks või mitte. Seejuures tööandja peab alati selgitama, miks ta milliseid andmeid küsib, sellepärast, et me ei saa eeldada, et töötaja alati oskab hinnata, kas tööandjal on konkreetselt andmete kogumiseks õigustatud huvi või mitte. Mis tahes isikuandmete töötlemise toimingute tegemisel ka töösuhtes kohustub siis tööandja teavitama töötajat siis üldmääruses sätestatud andmetest. Esiteks on siis vastutava töötleja tema esindaja nimi, see eelkõige puudutab siis just tööandja enda kontaktandmeid, mis kindlasti on tal olemas juba ka töölepingus, kuid tegelikult meie soovitame teha, mida me oleme ka oma praeguses praktikas teinud, on teha nii-öelda privaatsusteade töötajale, et töötaja ja võtta töötajalt allkiri, et töötaja on sellega tutvunud ning teda on teavitatud kõikidest nendest vajalikest andmetest. See on eelkõige sellel eesmärgil, et tööandjal oleks võimalik tõendada, et tema on andnud endast parima, et töötaja kõiki temale kohalduvaid õigusi ja kohustusi siis teaks. Kindlasti on vajalik teatada isikuandmete töötlemise eesmärgist ja õiguslikust alusest, vastutava töötleja kolmanda isiku õigustatud huvikohta. See ongi just see, et kui me mingisuguseid andmeid küsime, siis me võiksime seal privaatsuspoliitikas ka ära selgitada, et miks sellised andmed on konkreetsel juhul olulised. Teave selle kohta, kas isiku andmeid edastatakse kolmandasse riiki, see on võrdlemisi selles suhtes Eesti tööandjate seisukohalt ebaoluline, et see tõenäoliselt kohaldum ei ole päevakorras. Isikuandmete säilitamise ajavahemi... Aga kui on tegemist rahvusvahelise konserniga, ja ütleme näiteks see sama aadressbook, kus on kõikide töötajate nimed, kontakttelefonid ja nii edasi. Mingi sisevõrk siis, aga kus kohas neid andmeid hoitakse? Selles suhtes, et neil peab olema mingisugune server. Ja see server asub siis kus? No kus iganes. Aga siis sellisel juhul tuleb töötajat teavitada, et kui ütleme näiteks see server asub Ameerikas, siis sellisel juhul tuleb kindlasti töötajat teavitada, kuna see server asub väljaspool Euroopa Liitu. Ja sellisel juhul, et tööandja tagab siis
töötaja kontaktandmete turvalisuse seal serveris nii-öelda. Ehk me käsitleme isikuandmete all siin siis ka ainult ees perekonnanime ja kontaktnumbrit. Ja. Kuigi nagu pihti juures ei ole, kellega see kokku viidav on. Aga selles suhtes see on ju ikkagi isikuandmed, sul on nimi ja kontaktnumber. Selles suhtes sa saad viia kaks andmeliiki kokku oma vahel. Aga kontaktnumber on lauatelefon, ettevõtte telefon. Ettevõtte telefon. Või siis ka mobiiltelefon, mis on tegelikult ettevõtte telefon. Mida ta saab kasutada isiklikult. Need on ikkagi isikuandmed. Ta saate võimalik isikult nagu tabada ja kätte saada. Mis inimesti on täna seotud. Isikuandmed on esanaga hästi laiad, et see on ei ole ainult ka nimi või isikukood, vaid see on igasugused andmed, mis võivad kuidagi isikust tuvastada. Töötaja lauatelefon. Sa lugas saamud lauatelefon, kui tegelikult see on töötaja kontaktiks. Ja? Et, see sõltub kõige asjaludest, et kui see on mingi üldine telefon, eks, mida kõik kasutavad, eks, olukord teine, aga kui on vähemalt siis, ütleme, see lauatelefon kuidagi seotud ka isiku nimega või isiku kontaktiga, et ta saab vaata seal kätte, et see võib-olla kõik seda isiku on. Töö suhtes ongi, et need isikuandmed käivad nagu, ütleme, isikud andmed käivad nagu risti. Kui server on Euroopa Liidus, siis on ole vaja teavitada. Siis sellisel juhul ei ole vaja teavitada, jah. Seejärel tuleks kindlasti teavitada isikuandmete säilitamise ajavahemikust või ajavahemiku määramise kriteeriumitest. Reeglina need isikuandmete säilitamise ajavahemik või konkreetne aeg tuleb siis kas seadusest või see võib olla ka tööandja poolt eraldi määratletud. Teave õiguse kohta taodelda juurdepääsu andmesubjekti puudutavatele isikuandmetele ning nende parandamist või kustutamist. See on see, millest Tambet juba eelnevalt ka rääkis. Ehk siis selle ma pikemalt ei peatuks. Kindlasti tuleks esitada ka teave õiguse kohta esitada kaebus järelevalveasutusele ning teave selle kohta, kas isikuandmete esitamine on õigusaktist või lepingust tulenev kohustus või lepingus sõlmimiseks vajalik nõue. Noh, ilmselgelt kuivõrd töötaja peaks võimalikult suures ulatuses andmeid koguma, mis on vajalikud konkreetselt lepingu sõlmimiseks, siis see tuleks selle eraldi välja tuua, et millised konkreetsed nõuded tulenevad, milliste andmete kogunemine tuleb eriseadustest või eriregulatsioonidest ning millised on siis lepingu sõlmimiseks vajalikud nõuded. Järgmise teemablokina me vaatleme siis isikuandmete töötlemist enne töösuhte algust. Et erinevalt siis töösuhte ajal isikuandmete töötlemisel puudub meil enne töösuhte algust leping, mille alusel me saaksime siis neid isikuandmeid töödelda ja koguda. Seega peamine, mille alusel enne töösuhte algust, see on siis kandideerimisprotsessis isikuandmeid kogutakse, on kandidaadi nõusolek. Erandjuhtudel võib teatud teabe kogumine tuleneda ka eriseadustest. Näiteks karistusandmete uurimine teatud ametite puhul on peamine, mis siin eriseadustest tuleneb. Nüüd nõusoleku vormile seab üldmäärus väga ranged reeglid, millest tuleb kindlasti väga täpselt siis järge pidada. Kuivõrd kui neid reegleid ei ole järgitud või neid nõudeid ei ole järgitud, siis sellisel juhul ei ole nõusolek antud kehtivalt ja just kui nagu tööandjal puuduks alus isikuandmete töötlemiseks. Esimesena võib välja tuua kirjalik vorm. See on eelkõige siis tööandja tõendamiskohustuse või tõendamise võimaluse tagamiseks, kuivõrd kui tööandja ei suuda tõendada, et selline nõusolek olemas oli, siis sellisel juhul lähtutakse eeldusest, et nõusolekut ei olnud. Ja seejärel kindlasti see peab olema
millele nüüd määruses pööratakse erilist tähelepanu, on see, et see peab olema väga konkreetses ja lihtsas sõnastuses ning seal ei tohiks olla siis mingisuguseid ettetäidetud lahtreid. Ehk siis sisuliselt töötajale peab olema andnud väga selge ja väga lihtsas keeles arusaam sellest, milliseid andmeid ta peab esitama ning miks need on vajalikud. Samamoodi kehtib ka siin alus, et kuivõrd töötajal, kuivõrd töötaja ei pruugi ise olla teadlik, milliste andmete osas on tööandjal õigustatud huvi, siis sellised juhul tuleks kindlasti töötajale selgitada, et miks sellised andmeid küsitakse. Vabandust, kuidas see nõusolek ja nõusoleku vorm ja kandideerimine siis järgmise aasta mai lõpus käib? Et siis mida? Kui kandidaat saadab CV, et see peab sinna juurde lisama oma nõusoleku vormile? Meie oleme näiteks teinud selliselt, et me oleme valmistanud ette jah, nõusoleku vormi, et kui töötaja kandideerib tööle, et siis ta ühtlasi ka annab oma nõusoleku sellisel kujul isikuandmete töötlemiseks. See on eraldi vorm. Ja kui ta seda kaasa ei pannud, siis ma juhtumisi nägin seda CV. Aga selles suhtes, et kui te seda ainuüksi seda CV-d veel nägite, siis selles suhtes ma arvan, et sellest ei ole lugu, kui te nüüd soovite seda CV-d säilitada, siis selleks oleks küll kasulik võtta see nõusolek, jah? Ma tegelikult on ju nii, et meie paneme töö kuulutuse ja hoopis, mis siis peaks mingi CV olla, nii CV keskub kogu sellest vastutama. No, kui te kasutate neid värbamisbüroosi, siis küll, jah? Ei, ei, ei. Ja kui otsed sulle saadavad. Otsed saadavad, jah. Ja kui sa lehte paned ja nad otsed sulle saadavad, kuidas see siis toimib? Paned lehte kuulutuse, inimene saadab enda CV, siis sa saadad talle tagasi meilisele ankeediga. Ma olen juba kuulutus, et kui CV-ga palun saatega nõus on. Jah, selles suhtes, et kõiki neid nõudeid, mis kandideerimisprotsessis kohalduvad, tuleb võtta. See CV online on lihtsalt juba. Tuleb võtta arvesse juba selles suhtes selle töökuulutuse, kõige algus üldse selle värbamisprotsessi alustamisel, ka töökuulutuse ettevalmistamisel tuleb neid nõudeid arvesse võtta. Kas töötaja ei ole juba selle kandideerimisega annud nõusolek? Ma ei ole sundinud teda ju. Nii, aga siis meil tekib küsimus, et kuidas me tõendame talle, et me oleme andnud sellele kandidaatile ülevaate sellest, milliseid isikuandmeid töödatakse ja millise eesmärgiga. Ja me oleme selgitanud talle õigustatud huvi nende andmete kogumise kohta. Ja eeldame, et ta on mõistusega inimene. Jah, aga kas me saame eeldada seda? Aga tema ei valib, mida ta esitab. Ei, aga selles suhtes tema küll töölepinguseadus sätestab, et töötajal on kohustus esitada töösuhte seisukohast vajalikud andmed. Jah, kuid selles suhtes ikkagi, andmekaitse inspektsioon on selgelt öelnud, et tööandja ei saa eeldada töötajalt, et ta teaks, milliste isikuandmete suhtes on tööandjal õigustatud huvi ja milliste isikuandmete andmete suhtes tal seda õigustatud huvi ei ole. See kehtib ka kandidaatide suhtes, selles suhtes, et ta ju ikkagi kandideerib sinna. Ta esitab andmed. Jah. Ta esitab valmi. Nii. See tekivad ju probleemid tegelikult sealt maalt, et ta võib-olla teab küll, mis andmed ta esitab, aga kuidas need öeldakse, kuhu need ka edastatakse, eks ole, et kaua neid säilitatakse, et kõik need andmed tegelikult on kandideerilikus teada. Probleemaks igalt kandidaatid küsida vorm, mille ta algirehtub siis digitaalselt või omakäeliselt? Taas esitamist juhendab nõusolek on, et digitaal algirja on kõige kindlam tee, aga kui te saate meeditel nõusolekud, need on ka täiesti sobivad. Aga kui töökuulutusele panna, et kandideerida, sa olen nõus nende punktidega? Jah, ja teeb ristikese ja saadab, eks? Ristikese peab tegema või et kui sa saadad selle kandideerid, siis sa oled nõus nende tingimustega? See ristik läheb vastuolus selle esimese. Selles suhtes.
tegelikult on probleem selles, et enne, kui sa saad üldse kandideerida, pead sa ise seal CV online'is ära täitma. No kohustatud lahtrid, telefoninumber, e-posti aadress, kõik see. Ei ole ainult siin on. Palju laiem, et mina just püüan inimesi Eesti metsadest ka põhimõtteliselt kätte. Panengi külad jäädetud ahvrile, eks ju kuulutusel, kuhu ma seal vormi seal veel panen. Sellest ei piisa, kui ettevõte näiteks oma kodulehele paneb selle info, et töötame isikuandmeid niimoodi, kandidaate andmeid säilitame niimoodi. Sellest ei piisa. Ei ole nõus. Põhimõte on see, et kui see info sinna üles pannakse ja te võtate töötajalt mitte eeltäidetud, vaid töötaja poolt eraldi täidetud, ütleme siis ristikese selle kohta ja submit selle kohta, eks ole, et ta on sellega nõus, edastab ka amet sinna juurde või on eelnevalt oodud mingi konto näiteks, see on CV Online'is keskusvõtta mingi konto ka, eks ole, võib olema loodud selleks, et jah. Et noh, paneb eraldi aktiivse ristikese, mitte eeltäidetud, vaid aktiivse ristikese, jah, siis sellega on see nõusoleku nõu täidetud. Samuti on võimalik täita eraldi e-kirja teel, digitaalkirja dokumendi teel. Et noh, need varianti on mitme tähtis on, et see oleks taas esitatav. Jaa, aga kui ongi see sama lugu, et paperkandjal külas tuleb, eks ju, noh, tal on mingi kolm rida seal täidetud või mis iga. No siis dikteerid talle selle lause seal kõrval juurde, ta kirjutab juurde. Kiri nõugise. Mõistan, need on eri juhtumid ja noh, nüüd ongi, kas me, küsimus ka selleks, kas me üritame nagu õigusakte täita nii-öelda viimise punktini või me pigistame kuskilt silma kinni? Ehk loomingulisel. Jah, et noh, ütleme nii, et reeglid on reeglid, aga ütleme nii, et elu näitab ka, eks ole, elu teeb oma korrektiive, et tõesti, et igal juhtumil võibolla ongi praktiliselt võimatu neid nõudeid täita. See tähenda, et nüüd ei tooks kaasa rikkumist, aga... Tehniliste võimaluste puudumine. See kehti see teise õiguse kohta, aga... Loomingulist lähen. Kas küsite, mida üleüldse mõeldakse selle töötlemise all, et kui te ütlete, et kui ma selle juba läägi lugesin, et sellest pole veel lugu, aga ma ei kavatsegi tegelikult sellise liiga rohkem midagi muud teha, kui ainult läbi lugeda. Ei kavatsegi seda salvestada veel kuhuga mujale, kellegi veel näidata kuhugi saata, ma kavatsin seda läbi lugeda, siis hävitada. Et kas sellised juhul ma pean ka küsima seda töötlemiseks luba? Noh, selles suhtes isikuandmete töötlemist loetakse mis tahes toimingute tegemist konkreetsete isikuandmetega. Seega, kui sa selle läbi loed, siis sa teoreetiliselt just kui nagu juba töötled. Ühesõnaga, kui ma saan 300 avaldust, millest ma tegelikult kolm on üldse kvalifitseeruvad sellel ametikohal, aga pean ülejäänud 297-le saatma teate, et lugesin läbi, aga teiega me edasi ei lähe. Ei, see pead ankeedi veel küsima. Jah, aga see kõik seda ühtepäeva. Lugema hakka. Eeskoolik tööandja, eeskoolik värbaja käitab niimoodi, et selle ankeedul tegeb tegelikult juba klausel, et peale kandidatuuri või kandideerimisprotsessi lõppult öeldakse edasi ainult neid andmeid, kellega siis on juba tõelikult sõlmitus, mintakse, et ülejäänud andmed kustutakse. Ja aga seal on ka mingisugune vaidlustamise aeg ju, et äkki diskrimineeritud, et ära sõestada, et teised riid kehtanud paremad. Jah, sinna ma jõuan. Ühesõnaga... Aga spetsialist ei nõustu. Nagu ma eelnevalt ütlesin, siis kandidaadilt saab nõuda üksnes siis selliseid andmeid, mille vastu on tal õigustatud huvi. Õigustatud huvi eelkõige siis eeldatakse küsimustes, mis on seotud siis konkreetse valiku tegemisel. Ehk siis me ei saa nõuda kandidaadilt andmeid, mis juba on vajalikud lepingu täitmiseks, vaid me saame ainult nõuda üksnes selliseid andmeid, mis on siis seotud konkreetse otsuse tegemiseks. Mis on seotud konkreetse otsuse tegemiseks? See juures õigustatud huvi puudumist eeldatakse küsimustes, mis puudutavad ebaproportsionaalselt tööle soovi eraelu. Sellisteks andmeteks loetakse eelkõige pereplaneerimist, ka hobisid,
aga ka mingisuguseid muid tõekspidamisi, näiteks poliitilisi vaateid, usulisi küsimusi, et nende suhtes siis seda õigustatud huvi eitatakse. Aga eelmiste töökogemuste soovitajad on õigustatud üldiselt? Tegelikkuses on seisukoht selline, et kui ütleme CV-s kandidaadil on toodud välja, et ta on töötanud sellistes kohtades, aga ta ei ole eraldi välja toonud, et ta annab nõusoleku tööandjal pöörduda eelmiste tööandjate poole, siis sellisel juhul ei ole sellel uuel tööandjal õigust pöörduda selles küsimuses. Aga küsimus selle kohta, et pilt, vanus, sugu? Ütleme niimoodi, et pildi suhtes ütleb AKI seda, et pildi küsimine on õigustatud üksnes sellisel juhul, kui isiku välimus on vajalik konkreetsel töökohal. Ja näitena on välja toonud siis näiteks modell või siis näitleja. Ehk siis muudel juhtudel justkui võiks öelda, et seda õigustatud huvi selle pildi küsimiseks ei ole. Täpselt samamoodi vanuse suhtes see pigem ütleks, et seda õigustatud huvi tööandjal ei ole, vaid tuleks, ma mõtlen, kus näiteks õigustatud huvi vanuse puhul võib olla põhjendatud, näiteks kui otsitakse kasiinosse klienditeenindajat, et sellisel juhul peab peenduma, et isik on saanud 21-aastaseks. Aga muudel juhtudel pigem tuleb jääda seisukohale, et seda õigustatud huvi ei saa jaotada. Ja sugu. Sugu. Ka soo puhul kehtib täpselt sama selgitus, et andmekaitse inspektsioon on toonud välja jälle, et kui otsitakse naisbaleriini, väga praktiline näide, et siis sellisel juhul on see soo küsimine õigustatud, aga üldjuhul jällegi seda soo küsimust ei õigustata. Kas see tähendab seda sellel, et ütleme, et kui nüüd käivitatakse otsing, tulevad kandidaatide CV-id, kus on need andmed küll olemas, aga sa edastad või personali osakond edastab nad siis kas vasta valdkonna juhile või veel kellegileks töötlemiseks, siis ta peaks just kustutama ära need andmed, et pilt, sugu, vanus ja saatma edasi. No selles suhtes, et... Inglismaal kusjuures, ma tean, tehaks seal veel karmimad. Selles suhtes, et CV-s see töötaja esitab need andmed ise vabatahtlikult. Et sellisel juhul... Aga me ei hakkame töötlema neid andmeid ju. Tead, et ta vanus. Jah, aga ta on need ise teile avalikustanud. Sellest me rääkisime ennem ka. Ma võtan sulle ankeedi ka ära täitnud lihtsalt. Et on ise nõusolt. Jah, aga siis meil peab olema kirjas, et mis otstarvel me seda ei ole. Aga ma võiks küsimus seda väärtuste osas või ma tead, et tahtsid vastata. Ma selles suhtes tahtsin ühe asja veel lisada, et ütleme niimoodi, et selle kandideerimisprotsessi võib-olla selliseks kõikidele nõuetele vastavalt läbiviimiseks on tegelikult soovitatav üldse need CV-id anonymiseerida, ehk siis võtta välja kõik sellised andmed, mis kuidagi isikuga kokku viivad ja teha üksnesse otsus siis ainult selle põhjal, mis on siis konkreetsele töökohale olulised nõuded. No aga siis kutsud kandidaadi vestlusele. Ja näed ära, et on tegelikult... Aga sa ei hakka teda töötlema. Ma töötlen ju teda, küsin, kas ta on see või teine, eks ole. Võib-olla veel, et ta peab aile, et ta saab ülesse näiteks esitama oma isikut tõendava dokumenti, panema kirja ennast külalisena, üldse vestlusele jõuab. Kas see ei ole töötlemine? Mis asi see on? Mis sa pärast teed nende andmetega? Ei, mitte midagi ei tee, aga ma tean, et käis seal. Tõendan. No ütleme niimoodi, et ega me lõputult ei saagi välistada, et me lõpuks saame teada, et see naine on tegelikult naine, on ju. Selles suhtes nagu me ei saa seda lõputult välistada. Aga eeldas, et see on ameti kohale tegelikult mees ja saabub naine, kes võib-olla läheb kuu aja pärast dekreetida. Ma välimusest juba on näha. Meil on kandideerinud naine keevitajaks vähemalt 5-6 korda, noh. See on kõik selles, et see töö on üks raske, et noh.
aga see on see, et see ta tead see sama hobide ja võib-olla üldse sellise maailmapildi kohta uurimisega, et tihti värvates ju mingile ettevõttele mingit positsiooni või inimest, et see väga mõjutab, et mida ta tegelikult teeb ka enda vabal ajal. Kas ta sobib sinna rolli, ma ei tea, lastekaitseorganisatsiooni juht, et kui ta vabal ajal, ma ei oska tuua mingi utreeritud näiteid, aga täiesti vastuoluline eraelu on. Et kas ma ei või siis küsida? Ütleme niimoodi, et siin puhul on valitsev seisukoht selline, et juhul kui selle ameti kohaga kaasneb mingisugune positsioon, ütleme näiteks koolidirektor, et siis sellisel juhul võib olla põhjendatud nende hobide küsimine, et need hobid tõepoolest ei läheks siis vastuollu selle eeskujuliku positsiooniga. Naiste rõvas kindlasti mootoratega sõita ei tohi. Jaa, täpselt. Okei. Aga näiteks on... tööandjad on põhjendanud näiteks küsimust, et kas isik, uurimaks, kas isik on kasiino sõltlane, on põhjendanud siis sellega, et näiteks nad tahavad teada, et isik on vastutustundlik ja usaldusväärne isik, et see kindlasti põhjendatud ei ole. Aga kuidas sularaha käitlemisega kokku puutub? Kuidas? Kui ta puutub oma töös sularaha käitlemisega? Kasiino sõltlane on üldse juba selles suhtes delikaatne isiku, et see ei ole hobi enam, vaid et see on haigus, et sellisel juhul on see delikaatsete isikuandmete töötlemine ja sellisel juhul tuleb see alus konkreetsete andmete uurimise kohta ilmselt juba eriseadusest. Aga jutt oli tausta uurimust, et kui isik on andnud, eks ju nõusoleku ja esitanud nii-öelda nende isikute nimed ja numbrid siis kellelt võib tausta uuringut võtta, siis kas tal on ka õigus saada pärast üksikasjaliku nagu infot selle kohta, et mida siis tema kohta täpselt on küsitud ja mida siis tema suhtes on täpselt öeldud? Ja tegelikult ma jõuan sinna, et ma räägin siit võib-olla selle osa ma juba rääkisin ära, nii et aga igal juhul ma jõuan nüüd sinna, kus tööandjal on kindlasti huvi koguda siis kandidaadi kohta andmeid siis kas avalikest allikatest või mitte avalikest allikatest. Avalikeks allikateks peetakse just eelkõige selliseid allikaid nagu Facebook, Instagram, YouTube, Google, kõik sellised andmed, mis on vabalt kättesaadavad ja mis on siis ja ka mis on kandidaadi poolt enda poolt sinna laetud. Ehk siis üldine seisukoht on selline, et selliste andmete kogumine ei ole keelatud. Küll aga peab tööandja andma kandidaadile teada, milliseid andmeid ta tema kohta kogus, millisel eesmärgil ning ta peab andma võimaluse tutvuda kandidaadil selliste andmetega. Ehk siis miks ta peab andma kandidaadile õiguse tutvuda nende andmetega on eelkõige seetõttu, et igasugustest avalikest allikatest leitavad andmed võivad osutuda kas ebatäpseks või ebaõigeks. Ehk siis näiteks otsin Maali maasika kohta Googlist andmeid, aga tegelikult on veel 2000 Maali maasikat on ju, et siis, et kas see konkreetne Maali maasikas on see, kes mulle tööle kandideerib. Teiseks võivad olla andmed ebatäpsed, ehk siis näiteks võib olla, et Delfi on avaldanud, et isikud süüdistatakse kelmuses või mõnes muus varavastases kuriteos, et siis kuigi ta on näiteks kohtus siis õigeks mõistetus, siis sellisel juhul peab andma töötajale võimaluse nende andmetega tutvuda, et milliseid andmeid tema kohta saadi ja kas need andmed vastavad tõele.
ja isegi kui nüüd tööandja otsib nendest avalikest allikatest neid andmeid, siis sellisel juhul need andmed otsuse, kui ta nüüd leiab sealt mingeid andmeid, siis need otsuse langetamisele suunavad andmed peaksid olema ikkagi ainult seotud selle konkreetse tööpositsiooniga, et kui ma leian, et Googlist, et ma ei tea, Maali Maasikas poseerib, ma ei tea, kroonika esikaanel paljalt, siis võib-olla see ikkagi ei tohiks olla selle otsuse langetamise aluseks. Tuleb lihtsalt muu põhjus välja mõelda. Jah. Võtta jah, see on valmiselt enn igal juhul andma. Kui ta nõuab. Teiseks, mis avalike allikate kõrval on kindlasti ka tööandja huviks otsida andmeid siis mitteavalikest allikatest ning nendeks ongi siis, nagu me juba eelnevalt rääkisime, kolmandad isikud, kelleks võivad siis olla kas see endised tööandjad, endised kolleegid, aga isegi kui nendel kolmandatelt isikutelt neid andmeid küsitakse, siis sellisel juhul peavad need see uus tööandja peaks huvi tundma siis samuti üksnes nende andmete suhtes, mis on konkreetsel positsioonil olulised. Ehk siis ta ei võiks minna küsima ükskõik mida seal. Teiseks võib olla põhjendatud uurida andmeid karistusregistrist ja siin puhul kehtib siis selles suhtes nõue, et juhul kui ütleme, tööandja tutvub karistusregistriga ja ta näeb seal, et temale kandideeriv raamatupidaja on näiteks karistatud parkimistrahviga või on valeskohas teed ületanud, et siis see kindlasti ei ole seotud konkreetse tööpositsiooniga, ehk siis see ei saaks olla aluseks jätta töötaja tööle võtmata. Ehk siis need karistusregistrist leitavad andmed peaksid siis konkreetselt seonduma konkreetse tööpositsiooniga. Nüüd eelnevalt me pisut rääkisime sellest, et vabandust, ma selle karistusregistri juures räägin veel selle ka ära, et tööandja huvi peaks olema eelkõige suunatud kehtivatele karistustele. Teatud juhtudel, kui eriseadusest konkreetne alus tuleb, siis võib tööandja huvi olla suunatud ka kehtetutele süütegudele, kuid peamiselt on siis jah kehtivad. Aga see sama kolmandate isikutelt, siis mis ma küsin, et mida küsitakse ja mida vastatakse, kas seda peab nagu säilitama või et kui kandidaat küsitakse? Selles suhtes seda jah, peab säilitama. Ehk vestlus tuleb siis nii-öelda nagu kas kirja panna või salvestada või tausta uuringut tehes? Ma arvan, et kõige lihtsam oleks teha e-kirja teel. Et selles suhtes siis on kõik dokumenteeritud ja seda on lihtne pärast tõendada. Enamasti viitsi vastab teiste minutit kirja teel ei ole. Aga kui inimese kohus ongi, siis nii-öelda selle referentside või soovitajate põhjal näiteks meil protsess on, et teeme sellise kokkuvõtte raporti ja kui see sama kandidaat või inimene palub, siis et ma tahaksin seda lugeda, siis tal on see õigus, eks ole? Jah. Ma peaksin selle edastama talle. Nüüd, nagu ma eelnevalt rääkisin, siis isikuandmete töötlemise peamised nõuded sätestavad siis isikuandmete üldpõhimõtted ja üheks selliseks üldpõhimõtteliseks seaduslikuse põhimõtte kõrval on siis see, et isikuandmeid saab töödelda üksnes ettemääratud eesmärgi alusel ja nüüd, kui me oleme küsinud kandidaadilt isikuandmeid, eesmärgiga
hinnata tema sobivust konkreetsele töökohale ja siis alates ajahetkest, kui me otsustame, et ta konkreetsele töökohale ei sobi, langeb ära meil isikuandmete töötlemise eesmärk, mistõttu meil on kohustus need andmed kas kustutada või siis sulgeda. Aga eesmärgiga vastuolus olevaks ei peeta siis andmete säilitamist eesmärgil, et tööandja soovib ära hoida vaidlusi. Näiteks ütleme, kui kandideerimisprotsessis esitab Maali Maasikas oma CV ja tal on kahtlust arvata, et temaga ta ei osutunud valituks ainuüksi see tõttu, et ta oli naine, siis sellisel juhul on tal ühe aasta jooksul võimalik esitada nõudeid vastavalt sellele, et teda on siis kandideerimisprotsessis diskrimineeritud. Aga kui võtta nõusolek, et pool aastat võib veel säilitada, noh, ütleme, et kui meil on tugevad kandidaadid, hetkel vakantseid ametikohti ei ole, aga sobivus... Ja, et kui nüüd et selles suhtes, kui tööandja soovib säilitada seda töölepingut sellel eesmärgil, et hiljem tuleb... Töölepingut vaid... Või seda siivide, et hiljem tuleb mõni sellele konkreetsele kandidaadile sobiv positsioon, et siis selle jaoks on vaja võtta eraldi nõusolek, et see vaidluste ärahoidmise eesmärgil säilitatavad andmed, et neid saab siis kasutada üksnes selle konkreetse vaidluse raames ja muudel eesmärkidel selle nende andmete kasutamine õigustatud ei ole, et tihti peale see tööandjate puhul ongi jäänud tegemata see, et nad küll säilitavad neid CV-si, aga tegelikult võibolla kandidaat ei ole oma poolt nõusolekut selleks üldse annud. Mis te selle sulgemise all mõtlete? Sulgemise all mõtlen seda, et kas andmed kustutatakse või anonymiseeritakse. Aga kui ma kasutan näiteks CV online või CV keskust või mida iganes, kandidaadid, see on konkreetne ametikoht, et tööandja on selle välja kuulutanud ja seal on see kandidaatide nimekirja ühe valime, mis ma siis seal teen, kustutan seal võib-olla. Kustutan kogu selle kandideerimise saab. Seal jääb ikkas ajalugu. Järgmine personali töötaja teeb lahti selle... No see on nagu andme baas. Ma mõtlen samamoodi, ma kogu aeg räägin siin selle personali otsingu seisukohast, aga kus on meie põhijäri. Ehk et iga inimene, kelle CV, noh, teeme siis nii, et nad ise saadavad CV-d ja väga paljud ju saadavad. Et kas see ei ole juba nagu eeldus, et see, noh, nad saadavad ju selle mõtte. Aga nad saadavad ju mingi konkreetse. Ei, sihtotsingu puhul ei saadada. Ei, nad siin lihtsalt saadavad teile CV ütlevad, et nad tahavad töös. Jah, nad on avatud tööpakkumistele, kui millalgi meie ettevõttesse, otsingutesse peaks tulema midagi, mis nendele sobib, siis me saame seda pakkuda. Sest puhkud on väga tähtski selle nõusoleku aspekt, et üks asi, mille vastu andmeinspektsioon nagu väga tugevalt võitleb on see, et moostuksid erinevate ettevõtete juurde suured nagu isikamate andmebaasid, et see nii-öelda andmelaod nii-öelda isikamate kohta, et see on väga suur teema näiteks ideettevõtetes, väga suur teema näiteks jäätmevedajates, et noh, on olemas Eestis ettevõtetes oma taasa kolmandik või veerandik või noh, kogu Eesti inimeste nagu ametisteks ole. Et selliste asja nagu põhimõtteliselt juhtuks, et ei oleks inimeste amet laoki, need inimeste ei teagi, kui unustada ära, et amet see ongi tähtis on, et oleks seal nõusoleku väga või tähna pöörata. Kui ta võtate spetsiaalselt nõusoleku, et ta võite amet nii hoida, et ta täna ja tuleviku jaoks, siis see on okei. Aga sellist nõusolekut pole võetud, siis ütleks, et selle õigustpärasus on enam kaeldud. Aga kuidas see tagasi ulatuvalt kehtima hakkab, et selles suhtes, et kõik me oleme ju toimetanud kuidagi siia maani, ilma selle nõusolekuta? Jah. Põhimõtteliselt on kontaktandmed olemas, et riikkiri välja, jah. Kas see lahendaks ära, et kui inimene ettevõtteks ettevõtte või siis mingisugune personali otsingu firma, et enne kui inimesel on võimalik saata CV, ta paneb siis linnukese ja siis sinna linnukese juurde saab selle jutu, kui panna käesoleva, aga olen nõus, et minu andmed töötakse selle eesmärgil ja säilitatakse
ma küsiks siinkohal , et kellele praegu on suunatud , kas on suunatud CV keskusele , on suunatud personaalotsingu firmale või on see konkreetselt tööandjale juba ? tööandjale . vot siis ma ütlen , et see on nagu kahtlane koht , et seal on , ütleme , et sellel kandideerijal väga suur huvi . kui ettevõttel on näiteks , paljudel ettevõtetel on kohe saadama CV , karjäär , saadama CV . vot ma ütleks , et kui see oleks CV keskus või ütleme , CV online või oleks see personaalotsingu firma , siis seal , need on nagu üleüldised , eks ole , vahendusfirmad , ütleme , et no kes aitavad nagu töötajatel töö teida , aga see tööandja , vot see tööandja suunal siukses liinis suhtlemine tekitab küsimuse nõusoleku vabatahtlikkust , millest ka Erika rääkis . et tööle kandideerijal on väga suur huvi saada see töökoht ja seal öeldakse , et tööandjal on võimalus justkui seda nõusolekut suruda , eks ole , puhtalt selle ühe töösuhte kontekstis , eks ole , tööandja soovib endale andmebaasi luua , et tulevikus ka nii-öelda vaadata , kes võiks sinna kandideerida , eks , ja töötaja pole nagu selle nõusoleku andmisel vabatahtlik , eks ole , et see tekib see probleem , et seal ma ütleks , et see nõusolek peaks võtta nagu pärast , mitte enne , vaid pärast , ehk kui nüüd kuul on lõppenud . saadad sinna ära ja automaatselt tuleb sulle , teed ära vorm , siis me saame edasi minna , niimoodi ka . ei , ma ütleks , et pigem sellisel juhul , et need andmeid , mitte valituks osutunud kandidaadi andmeid ka hiljem säilitada , tuleb pärast kandidatuuri lõppu olukorras , eks ole , kus ta just valituks , pöörduda uuesti nende poole ja siis neid võtta see nõusolek . Siis saab öelda , et see on vabatahtlik , sest ei ole enam mingit motivatsiooni saada tööle , noh , ta just on valitud , eks ole , aga tuleviku jaoks , eks ole , kui mingid nii-öelda olukorrad tekivad , et noh , siis kui töötaja , kandideerija on veel huvitatud , ta saab oma nõusoleku sinna jätta . Siis saab rääkida selle vabatahtlikkust , et see on inspektsiooni inimeste korra läbi igakäiduse teema , et meil on sama sisu . tegelikult ma pidasin silmas seda , et meil ei ole mingit töökuulutust mm-hmm. . põhimõtteliselt oleme selles olukorras sarnased , personaliotsingud silmaga ongi . inimene näiteks ühes ette , üks ettevõte paneb uksed kinni , inimene hakkab otsima samas sektoris tööd mm-hmm. ja saadab oma CV , et palun kaaluge minu kandidatuuri sobivaks , kui teil on vaba ametikoht . kui teil on vaba ametikoht . jah , meil ei ole mingisugust seda , et noh , okei okay. võib-olla pealkiri on , et tulge meile tööle kõik , aga mingit infot , mis positsioonid või midagi , seda ei ole . no huvitav juhtum , ma arvan , sellisel juhul . väga tavaline . inimesed kolivad ühest kohast teise , hakkavad otsima seal piirkonnas tööd , pöörduvad nende tööandjate poole . lihtsalt inimesed tahavad sinna tööle minema , et nad ise otsiks . või siis praktikale . ma arvan , et see on okei , mina arvan , et see on okei . kui ei ole mingit spetsiifilist  üht , see ei ole seotud mingi konkreetsele positsioonile tööotsijaga , vaid et see on seotud üleüldisega , et tahan lihtsalt tööd . aga siis saab , see on nagu lihtne , paluda IT-spetsialistile mingit ümber teha see koduleht niimoodi , et sul on olemas mingi ekstra vorm või linnuke . siis on kõik okei enam . parem on see , mida lihtsam teha inimesed , seda . ükskõik kuidas ta saab . kindluse mõte sellegi , sellisel puhul oleks soovitatav saata vastus selle inimesele , et aitäh CV eest , me hoiame selle alles . et anname vist edasi , eks ole , et jah , see oleks nagu ka teavitatud siia töötamist . see perioodi pikkus võib ka olla tähtajatu , et kui kauaks säilitatakse , eks ma võin küsida , et kas ma võin igavesti säilitada ? ei , igavesti säilitamiseks kindlasti ei ole mingit alust , et see periood peaks olema ikkagi mõistlik . pool aastat , aasta tavaliselt . aga jälle , et kui on tegemist põhijärjega ehk et personaliotsinguga , et okei okay, , ma saan aru , 20 aastat vana CV ei olegi relevantne , aga lihtsalt seal muutub see küsimus , et need andmed mingi aja pärast ei ole enam ju õiged , mida seal CV-s kuvatakse . viis aastat näiteks on mõistlik  aga viis aastat siis nagu puhtalt nagu CV-de säilitamiseks või ? see on hinnangu küsimus , ma arvan , et ma ütlen ausalt , ma arvan , et kui need nõusolekud on korrektselt võetud ja te viie aasta pärast need andmed ära ei kustuta , siis mitte midagi hullu ei juhtu . et väga raske on ka , ütleme , järelevalveasutustel tuleb pärast ütlema , et noh , kuulge , teil on nõusolekud olemas , aga vot see on nüüd nii pikk aeg , et noh , ometi nii pikk aeg , et kindlasti peaks hoidma . et sealt on võimatu keerutada mingit rikkumist välja , et ma arvan , et see on okei okay. . küsimus on pigem nagu , ütleme , mõistlikkuse hindamise ja enda nagu vastutustundes . sellisel puhul , et kui vähemalt , kui nõusolekud korras on , kui nõusolekud pole korras , et siis me räägime probleemist . kas nende säilitamise peale tempos , et kas nende nõusolekute puhul kehtib seesama printsiip , et ei ole nii-öelda kehtiv enam see klassikaline kiri , et täna me kandideerime , me jätame teie CV alles , kui teil pole selle vastu midagi .
ehk siis kui ta ei kirjuta , et jah , mul on selle vastu midagi , siis me nagu by default jätame selle alles . või siis me peame ikkagi tegema seda keegi niimoodi , et kui sa tahad , et see jäetakse alles , kirjuta vastu jah . no nõusolekut ei saa vaikimisi anda , et selles suhtes see peaks ikkagi olema isiku aktiivne tegevus , et ta ütleb , et jah , ma olen nõus , et minu CV-d sellel eesmärgil säilitatakse . ei noh , pigem just see , et kas piisab sellest , jah , ta ütleb , et ma olen nõus või ta peab seal mingi ankeedi ära täitma . kas see võib olla meilis lihtsalt vabas vormis , jah , ma olen nõus . jah , see võib olla meilis , jah , jah , muidugi , aga lihtsalt see peab olema täidetud , peab olema välja toodud need nõusolekule sätestatud , nõusolekus esitatava teabenõuded , et selles suhtes , kui need kõik on seal välja toodud , kaasa arvatud see , et sellel kandidaadil on õigus igaüks nõusolek tagasi võtta , siis sellisel juhul võib seda teha ka emaili teel . et selles suhtes mingit probleemi ei ole . nüüd ühe viimaste asjadena , mis ma sooviksin rääkida , on siis väärkäitumisest teavitamine ehk siis whistleblowing , mis on väga tugevalt seotud siis Ameerika Ühendriikide kongressi poolt 2002. aastal vastu võetud seadusega , mis siis näeb nii USA ettevõtetele kui ka siis nende Euroopas asuvatele tütarettevõtetele kohustuse siis luua selline kontrollimehhanism , kus siis töötajatel oleks võimalik anonüümselt esitada kaebusi erinevate kaasatöötajate kohta . jah , just , et aga siin on nüüd AKI , Andmekaitse Inspektsioon on võtnud väga range seisukoha , et kuivõrd siis töötajate isikuandmete töötlemine saab toimuda eelkõige kas seaduse alusel või isiku enda nõusoleku alusel , siis sellisel juhul on AKI võtnud väga range seisukoha , et Eestis selliste kontrollimehhanismide loomine ei ole lubatud . kui ettevõttel on see käitumiskoodeks ja töötaja peab tutvuma , eks ju , nende nõuete ja normide vastu ja talle viiakse koolitus läbi ja ta annab nõusoleku , et ta kohustub täitma neid ja siis on ikkagi kehtib see nii-öelda selline võimalik teatamine , kas siis see on okei okay? ? no üldreegel on selline , et kõik töösuhte raames tähtsust omab teave peaks tulema sellelt andmesubjektilt endalt . ehk siis , kui on mingisugune kahtlus , näiteks ütleme , kui me toome näite , et on mingisugune kahtlus , et töötaja on rikkunud mõnda töökorralduslikku reeglit , näiteks ei ole välja saatnud arvet tähtaegselt kliendile , siis sellisel juhul peaks tööandja minema esmajärjekorras küsima selle rikkumise kohta sellelt töötajalt endalt , mitte saama seda teavet kolmandatelt isikutelt . Või... aga kui ta ei teagi , just see kolmas , ütleme , et ongi kontserne eri riikides on , eks ju , ettevõtted ja mingid asjad on maatriksis , juhtimine on kuskil teistes riikides , et noh , ei saagi see juht nagu kontrollida või teavet , eks ju , rikkumiste kohta või noh , ongi loodud selline compliance , eks ju , üksus , mis tegeleb sellega . ma isiklikult arvan , et teisel töötajal ei ole seda õiguslikku alust selle töötaja kohta teavet jagada . kuidas töö kolleeg varastab , siis on ikkagi minu kohustus ju öelda tööandjale , et see kolleeg varastab . ei saa ju olla , et ma kõigist silma kinni , et las varastab nii kaua , kui tööandja teada saab , ise avastab . ja kuidas seal on lausa töötaja kohustus teavitada rikkumisest seadusega . TTÜ-s on töötajal kohustus teavitada TTÜ-s seaduse õiguste nõuete rikkumisest  nii , kui see alus tuleb seadusest , aga praegu noh , selle me rääkisime selle raames , et aga see oleneb ju , mis rikkumisest meil jutt käib . varastamine lubasid või ei ole ? selle nii-öelda vilepuhumise süsteemi eripära on nagu see , et tööandjatel on keelatud selliseid skeeme , süsteeme kehtestada , aga mitte keegi ei keela kitupunnil kaevata
vabatahtlikult . meil on omane telefon on suures . jah , et aga tööandja ei tohi selliseid skeeme kehtestada , selle , seal on nagu üks erand minu meelest , ma õieti mäletan , inspektsioon on oma juhis ja see on öelda , et krediidiasutustel on nende huvide , sisetehingute ja huvide konfliktimise vältimise kohustus üsna selgelt vastava valdkonna aktides ära reguleeritud ja seal , kuivõrd see rikkumised on väga tõsiselt tagatud ka kriminaalähvardustega , kriminaalsete ähvardustega , siis krediidivaldkonnas on võimalik krediidiasutustel ette näha vastavaid vilepuhumissüsteeme ka . aga see on ainus üks erand , mille inspektsioon on välja toonud . aga ma küsin , kas see puudutab siis ainult Eestit või EU teisi liikmesriike ka ? See , selles suhtes teistes Euroopa liikmesriikides ei ole küll konkreetseid regulatsioone selle whistleblowing'u kohta sätestatud , kuid teised Euroopa liikmed seda lubavad , jah ? jah , Eesti on üsna selline erand . ehk siis saab kontsernile teha teatavaks , et vot meilt need kanalid kinni panna . jah . mis me sellest räägime tegelikult ? see on ka tagasiulatuvalt või ? kui tagasiulatuvalt . ma mõtlen , et hakkab kehtima , eks ju nüüd . see kehtib praegu . juba . kuidas ? selles suhtes , et see seadus võeti vastu 2002. aastal juba . aga näiteks situatsioon , ütleme väärkäitumisest teatamine , nii nagu siin oli , see kaastöötaja varastab ja nüüd peab tööandja , eks ole , tõendama , noh , konkreetne tegu , varastas , võttis tööandja autost bensiini , mis kellelegi . noh , ja teine töötaja , kes kõrval oli , nägi , tuli , ütles tööandjale , tööandja leidis , et soovib selle inimese vallandada selleks , et nüüd hakata seda üldse arutama , tal oli vaja võtta sellelt kaastöötajalt ju seletuskiri , no mismoodi ma muidu sealt käitun . see on ju vilepuhumine . see on okei , ei ole . see on okei , et see on nagu hästi , ütleme nii , võib-olla parem näide on selles , et kui töötaja tuleb tööle joobes seisundis , et siis sellisel juhul on seisukoht selline , et tööandja nüüd ei peaks kutsuma teisi töötajaid juurde , et tulge vaadake , et Malle on siin purjus , et selles suhtes sellisel juhul ta saab need töötajad , kellel on jäänud mulje ka , et ta on purjus ja on läinud tööandja juurde , et ta on purjus , siis neid ta saab kasutada nii-öelda siis tõendina , aga ta ei peaks hakkama kutsuma teisi töötajaid juurde , et tuleva . täiendavalt mitte . jah . no ma aru saan , siis meil läks päris , aega jäi väheks , igal juhul töösuhte lõppemisel ma lihtsalt hästi kiiresti räägin ära , ses suhtes , et see õiguslik alus võib olla võrdlemisi selles suhtes , et enamjaolt selle andmete säilitamise kohustus tuleneb siis seadusest , näiteks erinevatest eriseadustest , aga ka näiteks teatud juhtudel võib olla isikuandmete säilitamine põhjendatud nõusoleku alusel , seda eelkõige siis , kui töötaja läheb töölt ära ja ma soovin jätta avatuks mingiks teatud perioodiks tema mailboksi , siis sellisel juhul ma peaksin võtma talt nõusoleku . Te tohite vaadata ainult tööga seonduvaid .